Iri sa Bali Bangir mga idol. Hindi man basaan dito ay sa Bali pa nga damag. Nakipagpaseta ni Mayor Edmar Vincent Bunuan iti iliti sa Nicolas iti manariman na BBM Cup 2025 shooting competition. Kung nati Mayor aday to'y nakisalipan na kat stress reliever kan maikatagiti ado apang panunuten na. Iba di Mayor anabayag isunan makisalsalip ti shooting competition nga mababuten ti 20 atawen nasurok. Sagon ken kuana ket ti BBM Cup ti Orayan ken daydaywen ti amin na gun enthusiast ti lokal ken international. Menag iti daytoy ket saan laeng nga dagiti gun enthusiast ti nagturong iti barangay Suba Paway para iti BBM Cup no di ket di pati dagiti local business owners naglako ti makan ken dagiti nagapu ti sa Bali a lugar naglako ti paltog gears and apparels para kadagiti mahilig iti kastoy a hobby kas kaniya Mayor Edmar Vincent Bunuan. At yuman ti paset iti panagsalita ni Mayor Bunuan ti San Nicolas, Ilocos Norte. Respect leader. When happy ito'y idipe lang kayagin at makaikat ti banog duray medyo mayat ti bagi nga aglingat dito ti make up basit di kita ado nga pampanonoten baka 20 years and more. About dito 25 years ago or 30 years ago bayagan deputy ayam ko pagpalpalingan ado ta talagang ado ti shooter si tata kapimpintas nga rod ta deputy kanayon nga kitkitaan mo nga Ilocano shooters mapasanga-sanga na kang kanayon nga ti papaori mi dati BBM Cup namin deputy kadaklan nga shooting competition iti North it's a level 3 shooting competition. Respect leader. Data iti panagasarita ni Mayor Edmar Bunuan mga idol. Nga ko na kat makapa-stress reliever or dati kat stress reliever napadasak man tan idol Glenn. Talaga nga stress reliever nga talaga siga. Ngem dapat amom no karoon ka or gada kati daan kati paltog dapat kasapulan a kontrolom iti bagbaging. Ang datay once ka dati paltog mon ipangpangas mon ipakipakitam iti publikon haan nga kasjay mga idol. Ken iti paltog saan para iti dati pagpatay at dati kinana dati nakasarsalita tayo idikwa ada ito'y paltog akit mausar para iti ay ayam laeng haan para pagpatay di tao wenno anyaman nga ayo adang amin digiti amok mga idol ipangpangas da ori naka live da kata talaga nga ipakita tapay naka isa bukol or naka isak bit detay paltog da although igitoy kat sibilyan lang mo agbotengen oray man pay adati permit to carry firearm mo oray man pay adati eltop mo ngem no kasta nga ibang pangas mo kada tiltiladat pampamayam ipakipakitam di publiko ay kat malabit ang maisayang kat ng kati search warrant operation.